ما هو التوحيد؟ Unu in pag-iyanun tawhid? التوحيد هو إفراد الله سبحانه وتعالى بأنواع التوحيد الثلاثة. In pag-iyanun tawhid, amuna in tunggalun mu in Allah Subhanahu wa Ta'ala duun ha amun tū bahagian sin tawhid. نعم. إذا لا يمكن أن يجعل مع الله شريكا في ربوبيته أو ألوهيته أو أسمائه وصفاته. Ay bima'na subay natu' dihilan sakutu in Allah Subhanahu wa Ta'ala duun ha pagkarab niya, iban sin pagkaila, iban sin dayng ha manga kangān-ngānan, iban kasifat-sifatan niya. نعم. توحيد الربوبية ما هو؟ Unu in pag-iyanun tawhid ar-rububiyyah? هو إفراد الله سبحانه وتعالى بأفعاله. Ay bima'na amuna in tunggalun mu in Allah Subhanahu wa Ta'ala duun ha kakahinang niya. الله سبحانه وتعالى هو الخالق. In Allah Subhanahu wa Ta'ala siya in nagpapanjari. هو الرازق. Siya da isab in nagdiril rijiki. هو الملك. Siya in tagmilik kātu'. نعم. الثاني توحيد الألوهية، هو إفراد الله سبحانه وتعالى بالعبادة، لا يعبد إلا الله. In hikaruwa niya amuna in tawhid al-uluhiyyah, amuna in tunggalun mu in Allah Subhanahu wa Ta'ala duun ha pag-ibadat. الثالث توحيد الأسماء والصفات. In hikatū niya amuna in panawhid ha manga kangān-ngānan iban kasifat-sifatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. إفراد الله سبحانه وتعالى بأسمائه وصفاته. لله سبحانه وتعالى أسماء وصفات تليق به سبحانه وتعالى. Amu in tunggalun mu in Allah Subhanahu wa Ta'ala duun ha kangān-ngānan niya, iban sin kasifat-sifatan niya, amu in tunggal da duun kaniya. لا يمكن أن تكون صفات الخالق سبحانه وتعالى الكامل مماثلة لصفات المخلوق الناقص. Di' manjari amu in sipat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala amu in sangat jukup, amu in pagsibu' mu biya' sin sipat sin manusiya' amun kulang. نعم. نثبت كل ما أثبت الله لنفسه وأثبت له رسوله صلى الله عليه وسلم من الأسماء والصفات. Na in hinangun natu', isbatun natu', ay bima'na bunnalun natu', unu-unu na in isbat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in biyunnal niya, iban sin biyunnal sin Rasul niya. ننزه الله سبحانه وتعالى عن مماثلة الخلق، والله أعلم. Iban layuan natu' in unu-unu na pagsakutu dayng ha manga piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala dayng ha sipat niya.